Wel, dwi yma efo neb llai na Harry Holt, sydd wedi dod yn gyntaf yn y gystadleuaeth barddoniaeth siocled Divine. Lle gwarchiadau, Harry? Diolch yn fawr iawn. Sut wyt ti'n teimlo? Wych. Yn wych, wyt? Nes ti mwynhau ysgrifennu'r ger? Do, diolch. Do. Ti'n hoff o ysgrifennu barddoniaeth? Do, dwi'n cael hwyl o'n cweud barddoniaeth. Wel, ti yn cael hwyl ar ni. O'n i wedi darllen degau gerddi a gerdi oedd yr ora un allan ohonyn nhw i gyd. Diolch. Gwych iawn. Ti'n barod i ddarllen hi ni? Do, dwi'n Iawn. So, sbio'r camera a llais mawr. Ffwr chdi. Divine. Parhau i ddathlu siocled gofal holl fyd. Prynu siocled Divine o hyd ac o hyd. Help iawn angwaheidiol i ffermwyr tlawd. Masnach 10 sy'n gweld bob ffermwyr yn frawd. Dathlu gwybynnu pa werthodd i helpu. Ysgol ysbyty sy'n cael ei trefnu. Cymeniad i ffermwyr a teuluoedd sy'n ffynnu. Siocled hufennog, ffermwyr talentog. Sy'n diolch am gymorth masnach 10. A fi'n ardathlu hyn gyda phob dan y siocled a fodedd yn fy ngheg.